Juga sama sama Kak Ade nih. Satu. Ah, kamu. Iya, pintar. Kamu mau main? Ah, ini yang paling gede nih. Itu kecil, itu kecil, Pak. Kayak sedotan Itu kecil. Sedotan kupon door prize. Ketawa lagi lo. Ah, nggak masa cewek semua pengen bikin girl band lo. Ada satu cowok. Ah. Kita balik lagi di acara paling dahsyat, paling fenomenal. Di mana, Mi? Di Ledak. Lenong Dadakan sama Sanggar Ananda. Umi, ya, tahu gak sekarang kita mau ngapain? Mau ngapain sih, Po? Sekarang ada apa? Ada apa sih, Po? Sekarang tentunya ada ledak sketsa. Ini, nih, Aye mau serahin dulu nih ke yang punya acara. Siapa? Siapa? Tiga Apa? Seperti biasa nih kita bakal mainin 3 sketsa yang bakal dimainin langsung sama peserta ledak yang terpilih. Bener banget tuh, Po. Dan didampingi nih sama mentor-mentor kita yang lucu. Iya, ya udah. Kita panggil aja mentor yang pertama. Bener banget tuh, yaitu Bang Ade Gingsul. Bang Ade Gingsul ini harus nerima nih tantangan yang ada gambar ini nanti Tuh, di belakang Bang. nih. Kita lihat Apa gambarnya. Tuh. Bagus banget mentor. Udah siap belum, Bang? Siap dong. Cakep kalau Ah, Bang. saya mau pilih orang-orangnya Iya, dulu. silakan kasih Yang ya, mau main Bang. sama Kak Ade siapa? Saya butuh yang ini nih, bajunya sama sama Kak Ade nih. Satu. Ah, kamu. Iya, pintar. Kamu mau main? Ah, ini yang paling gede nih. Itu kecil, itu kecil, Pak. Kayak sedotan Itu kecil. sedotan kupon door prize. Ketawa lagi lo. Ah, nggak masa cewek semua pengen bikin girl band lo. Ada satu cowok. Ah, itu yang ini nih, aki-aki. Iya. Sini, sini. Nah, sekarang pokoknya kalian siap-siap. Ini perannya sebagai ada di toko setnya. Kalian jadi pembeli, ini jadi anak yang ngambek kehilangan orang tua. Anak hilang, iya. Nah, saya Bang Ade jadi apa nih? Ah, kan tahu dong kalau di toko. Iya. Jadi patung penjaga toko gimana? Ngapain? Nah, coba sekarang siap-siap di belakang Gaji dulu buta ya. lo. Siap-siap. Ah, pemain pada masuk, masuk. Nah, Tadi nih patung gayanya kok beda lagi? Bang, Hah? ini bajunya harganya berapa ya? Oh, yang ini 50.000, Pok. Empok cocok begini kayak telur kodok. 50.000. Bang, ayo bayarin 100.000. Bah, Ayo bayarin 200.000. bah. Ayo tambahin jadi 500.000, Bang. Ayo bayar 1 juta. Ayo bayar pakai surat rumah, Bang. Ah, yang bohong lu. Asal lu tahu ya, nyak gue tuh di Rut. Wih, Woi, direktur utama. Iya. Wah, terus kalau lu emaknya? Nyokap aja juga di Rut. Oh, direktur utama. Di Rut, di rumah jadi tukang urut. Tiba-tiba datanglah seorang anak yang telah kehilangan orang tuanya sambil menangis-nangis. Datanglah seorang anak. Datanglah anak ini begitu besar. Orang tua kamu hilang kemana? Gak tahu. Nah, hidung kamu hilang tahu nggak? Gak tahu. Kamu lupa naruh kali emaknya. Iya, betul. Nggak betul. Betul, lupa. Emang malu remote AC? Nangis. Tadi hilangnya di mana? Di sini, Po. Saya kan lagi belanja. Pelan-pelan. Saya nyai hilang. Lu! Yang hilang lu! Lu! Jangan ketawa. Kan mak lu lagi belanja. Mak lu lagi belanja, lu lari-larian. Lu yang hilang. Bukan mak lu. Ketawa. Tawa lagi lu. Lu udah nyiksa gua, lu ngomong mak saya hilang di sini gara-gara saya lagi ditinggal mak saya belanja. Wah, penggemar. Ewik. Sabar ya, Pak. Kita kudu hati-hati. Jangan-jangan tuh anak modus penipuan. Begitu kita anterin ke rumahnya, kita dijegat deh. Oh iya, ntar hati kita dipretelin. Hei bocah, udah lu cari nyalu aja sendiri sana lu. Nah, pulang juga lu. Oh, nih berdua curiga. Pembeli gua hilang gara-gara tuh anak. Kok, emang anak empok kemana nih sekarang? Aye mah Anak suka ayah mah setia so ya. ada di samping ayah. Ini, Pok. Mana? Mau anak ini. Ada di samping ayah. Lah, anaknya mana? Lah mana sih tahu? Wah, anak ayah juga hilang. Ikutin mulu lu, udah ayah mau nyari. Ayah juga mau nyari. Udah Mi, sekarang langsung aja kita tanyain pesan-pesan moral untuk sketsa pertama Iya tadi. dong. Silakan 3 4. Woi, penggemar. Nih, buat para orang tua maupun anak-anak nih, ayah kan cuma mau nyampein pesan doang nih. Kalau misalnya kita belanja sama orang tua nih, jangan pernah lepas. Buat orang tua juga itu ingat kalau bawa anak gitu. Bener banget. Besok-besok tuh ya anaknya dirantai biar kagak hilang. Sketsa pertama pan udah selesai nih. Ya udah kita Sekarang serahin lagi nih ke Pok Mimi. Terima kasih 3 4. Sketsa pertama tadi udah seru banget. Seru banget. Apalagi ntar sketsa kedua dan sketsa ketiga. Makanya jangan kemana-mana, tetap di Ledak Lenong Dadakan. Sekarang kita ke sketsa berapa? Kedua dong, Pok. Kedua. Nah, kita panggilin dulu mentornya. Bang Nazar. Silakan 3 4. Nah, Bang Nazar nih bakal nerima nih tantangan dari kita nih. Nanti bakal ada nih gambarnya. Kita lihat. Itu Kita mana lihat nih? gambarnya apa nih? Nih. Ruang pengajian. Silakan casting pemainan nih, Bang. Yang mana ya? Ini aja deh, ini satu, yang kecil sini. Nah, ini lucu nih kayaknya nih. Ini lucu nih. Mana lagi Pak Ustadz? Nih, sini. Nah, itu tak. Nah, ya, sini. Oh, itu aja. Oh, oke deh, sini dah. Ayo dah, ayo dah. Udah, lu ganti baju dulu aja ya. Silakan. Ganti baju dulu ya. Anak-anak keluar. Tuh, lucu-lucu kan murid-murid ayah. Widih, soleha. Sapa dulu penggemarnya. Oh iya, ayo sapa dulu dong. Woi, memar-memar. Sini, Pok, sini. Penggemar. Bukan memar-memar. Kalau memar-memar itu badannya Pok Mimi. Ceritanya Pak Ustadznya nggak ada. Kalian ngobrol-ngobrol deh tuh, ya. Mau ngomong apa terserah. Nanti Pak Ustadz datang, baru Pak Ustadz tes ngaji. Oke? Oke. Silakan. Iya. Oh iya, Baira. Mumpung di pengajian kita lagi sepi, Aye punya buah manggis nih, mana ya? Aduh. Bim salabim, abrakadabra. Ih, susah banget sih lu nggak mau keluar dari kantong gue. Mendingan kita taruhan yuk. Berapa isi buah manggis ini? Taruhan itu dosa, tahu? Kita kagak boleh taruhan. Oh, ya udah, kita tebak-tebakan aja gimana? Tapi pakai duit. Nah, itu baru boleh. Bener dari mana? Sami aja taruhan. Itu namanya sama aja taruhan, kagak boleh, kagak baik. Iya nggak penggemar? Iya. Elah, kita kagak jadi deh nih taruhan buah manggis. Waalaikumsalam. Lu anak baru? Iya. Pantesan aja masih bau kardus. Lo mau masuk sini? Iya. Yakin lo? Iya. Bisa ngaji? Iya. Lo tinggal di mana? Iya. Iya aja. Aduh, apaan lu jawab iya dong? Heh, sebelum lo terjebak di sini, mending lo pikir lagi dah kalau mau masuk di pengajian sini. Emang kenapa, Pok? Oh, pengajian di sini tuh nggak bagus. Gurunya kalau ngomong sambil kumur-kumur. Terus demennya tuh ke toilet aja dah. Ade Pak Ustadz, ade. Yang ngerekamnya mana? Pak Ustadz, ngomong-ngomong ini anaknya ya? Iya, ini anak Pak Ustadz. Emang kenapa? Enggak, ganteng is. Bohong Pak, tadi diomongin tuh Pak, tanya aja anaknya. Gosip, gosip. Emang tadi ngomongin apa? Emang ngejelekin anak Pak Ustadz? Kagak Pak Ustadz, kagak. Ah, yang bener nih. Tadi Pak Ustadz dijelek-jelekin sama dia, tadi ayo denger. Bilangnya apa dia? Katanya Pak Ustadz kalau ngajar hurufnya cuma sekali doang ya. Alif, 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 begitu doang kan. Kalau ngomong katanya suka kumur-kumur. Kagak kok Pak Ustadz. Ih, jangan dengerin kata-kata dia. Kalau begitu, karena kalian jadi murid ngejelek-jelekin guru ngajinya, dihukum. Bagusnya hukum apa kira-kira? Nih, hukum apa nih? Tahu. Hukum apa? Hukuman cambuk. Bagian cambuk dia tahu. Suruh ngomong tadi susah banget. Tepuk tangan.